أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق to in kunan da sallama din ya musulun su jini in cire mabilgu nan bangi ni da bangza duniya bobani ya azaha mun kam lihirma ibiya ipurba ituzo yinga hanga sirina isambon. So I send salutation to all Muslims around the globe, people who are watching me wherever you find yourself. I said assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So yalmangli to kwenzang la pabu ni jamantin dumana wunamte kakazambo sing. The paru ni tinlang bihnina lafiyu. Dinang ya kama na wun sai da kula na hambala silmin gwalshar din garmu August 11th inda yina anti zan video song don solo zan pa ti bi bla umbe do yele no bi hata ko mun oyi dan bi sham karin nan mo su pam nto gogal pam ko ora yelmani in zan song solo katin ya solo ni yan song cham so yalmang liyara solo da yina nang da waniya so kam da zon hankal son kar son sipam yalmang le wunda bada bol mana tangal nyanga ntuma message nima kar tune in ce kab man ti ma fu hayu taba to kan da bo yadda fun kura sai ka in ce kab bolo yalmang le bu bol ma ne be muno ne nyetab ma da nan amfani pam don mi ti da fannin shabi banda in palm in zambi sahani bi yalli kam mbolo yi dan ma anti jile in jiyo fila karnin amfani shalma ila da bi na wun sani isam yo bi nduma na wun sani ti biya in ku bola yule abede mika bela social media in yi de bane presenter na wani sablara an da nan bin sha'ama na ta dafanin ma na wani sablara to kan lebon nan cinye tibla zungo kaman ti bi ma zungo ku garba ko imbala o tuma lahbal na in yelma no bi mi on yan pa anduma na won sham ne ka pa ya pa dom oyidan ma afan ma ni zungo jile in yelo yelman le o ta'ala ta'ra shel ti bi ma ni na jinya on miyo alkam ti do bi hatama on najim je biyar shale karano maso piel pam kayen kana ta puhya ka ceke ban ni yelman le yurum ne bi shale yalla kam ne male nku yar bi akam ka bloga nyama nku kol nyala paaba man bihdini nku kol nyala banka ku kole ni to yel yetua dini nyaman siri na ku kole nku kol nyala banku ka ku to yele dum mukshaba din kan yarma de pala bloga nyama ka bloga nyama mpu biar da banzo ka biar de paaba special paaba domi ali tu wala zo ya pam karmalla shabnyam batagra dozo mbu bonu ngum ne so do yil belgiya mbu bonu ngum ne so bi ko ya dozo den tahlim bala kan nan de programme ka de bloga nyama dozo ko chele pam shabti tane kamane nan ayi dozo pire la bin shanga nin min nan amfani kaman zungo ti biwo on di amfani shelma o su palgi ya pam domi oidan lebgo ninko nduma na mi yikombala nduma na mi kadaran bala o kan kulyan fo solo pam kaputa da fannin ma tukul gbo kar chama na wonni sonse to kan kamen kan chana tu zuo ye to apuni yin zangla de yelo ngo bahya na foy numa bizamba ngoyo mabizamba mabizamba duguma ko maham kam jargi an duniya puni mabizamba wayo mabizamba mabizamba duguma ko maham kam jargi
an duniya puni niriya dalan yala mabifa amma mabi zamba kurlam jani ka fablara yalli pago yalmina minodini amma malga nyanga ngumo pulni zilin toma don bil'an du'aya yin zangola ayar dalana ashe bil'an du'ari nin salmini yodum an duniya puni mabi zamba wayo mabi zamba mabi zamba duguma ko maham kam jargi a shawara an zan mali mabi zambala to biyayi ne da ti dola so kirazo ka biyan yalala nti bi bang di yala soli ashe aduliyal kurle nkara manchara nkwara okwahana kakana tilan nga charga aba mabi zamba kwakuro lana kawayaye an duniya funi mabi zamba wayo mabi zamba duma ko maham kam jargi bihgum balama duniya ngo di chekar nan Allah jiba ka mafuni biya bi amma biya ko kura biya mani de piliya yugi da nab Yusuf alayhi wassalam o babe o biya bra zang jalense nzongon to kwati darlam amanduma na yel ni mun ne bershali sanzal bu kurle boko tiliye oratiliye da zo di chekar ninga lajiba di chekar ninga gogalga zanglu zoga amanga ka zangle ninga hankal ne nzam pasolo ka hain ji jesul nungo nin cheka suni ma chekar piala mun ne biya shel kam o mun na won bala nin chelo de mo da mo ma bihle de mo da mo alemile ka kulan zang a shawara mulo de mo bugu na jomi to ya manli salo zo ti biya ti yanga ti pringa bi fumbla wo yitamal tangbanna ya manli na wunda non la yiko ko nyedo pakami ayi sina sura na ta ji sheka jini kan duman na wani koto ka daliri ka don yi polombo duntu adini so zo de bo passion to ka nuwa amiliyana to amiliyan wannan mun nage ka ti bi ngo bang na kamani ashe o yi dan wada mallapa o pum mallapa o mo besayelo zama paɣaba nyɛ ti zaaha nyuldi ka zaɣbila nyintahali ka zaɣbila naɣla iman sili ni be shɛli bimami ali o yum pishina ayi chen pishina ta ko nan amiliyan ko yirtu tonti yana o ku diele dama bi pum yelma na amali dana a amal pa astaghfirullah kan ta kana kar nyala pum malla pa to don kunin ka biya kam tu zuri ta dadini ne ka iman silma kwan sirma ka ngun do mai balmo ka yo no dim solo no chilo talpon salo ai bor nira kar nyala shi buru min na won zugo amiliya sol zo kar kanala la bukayen mashi aku pahla solo to dinye na wun yi ko puni babjan halka na wanta to zuksun ko dɔɣu bi dibbila ntiɛhi o malila puu maa ami o dɔɣu nti yɛn dɔɣi o dɔɣu saha ka doo ŋɔ lan chaŋ ti bo pahi na ka bi niŋ paɣaba ata ka bia ŋɔ ni kai a di ŋuna a halindi pun bala ka de bini bɔlyɔli n bɔŋɔ maa ka n dɔɣu n je taba dama a yɛn niŋ ŋɔ ka zuŋɔ ka ti lan niŋda to n zo yɛn zaniya ka ŋun bii maa lambi to izinin che ko baŋli o n paai so maa o gba pahi suɣuli so yi pahi din be shɛm bala to amaa din biɛni nyɛmi bidi bili maa tun o n zaŋ bii maa ni n lo amiliya kana salo tim yɛma yi tibili kpe
wobin dir obin mi bifum ma nan fu hal intu doi obin mi ne boka bi ma bora zahambu obin mi on chen zahambu sham obin mi bi ma liga shel bi ma ni bo jogon ye liga shel ayi mun jinye ko zan 5 ganan zanti no dim le bakwai umma mun bifum bil ngom ma obaka wonya velya na mal mo kiyama amma umma biyani in can danin tunan da Allah lanzal tebulun farjare in kwai wanda ba imi manam timjeshan non ku kama wuni yan na in lebi ma halko tu duai wanda jin tu bwa an ya bi wani yan ya gwal shele yarina karin yala otum de la tuma walda nyo malo nunu tumantum da de polo betum de la tuma ni yar pumpon o lamma la fulim pa inyi karu kon tim ko tuma ku kwalna in yalma ma mbor na song ma na wonzo kan dwai I dwana kan yido ma yin man yelo hal abada da kunan man je din kenta bel wono da kunan an bor le shamma chaktin yana woni nan sha fulma onyen changa shifti nyin do ka zan so bina amana nti yoro no tabchen le tin chana shifti du zo gba kem tin chan wula ka biagu yam biani katmal tabam bursal taba de bie pam na zang de som bursal so de zang de so bursal so kadala bin chantin chan ma ata bi yurma ka chantin abwa ban yabi chantin chan ma bi yurma bi bu su yurna nyal bi talanche ka bi chantin chan a shibtmani to ka onye za zangle she inye bi de blazama she inye bi de bilma on doit biso jidib so na onu to ko lan mal fu po zuma wallahi alhamdulillah anya bi ma so ne mai bi ma yele atade bi on do bi ma hal ne zon te mal fu po zo bi bani ku yisam bani dama o gerla yata in pierna besani o dubu dalbe bin sha in pierna in kul gbin sha wan cd roba bagin nan ti yel o dema Abdulrazak ndamna nan tata biye Yakubu ndala bin watata wansidi bini kutu o dadi dende mbalolo ka guna tubo onajin bibbi sha wansidi nan titi bima ka yilma anima kan yirbu banim yitumanin kan na kadda nan titi bi ka tibima ati hani kama ya Allah balbo ka tirbima ni mani oy zogi wansidi nyinin tirba 5 sidi gole astaghfirullah nibi diba koy nyin jinya ka kana din tunanin shamma anu shamma kanu kan malge kala ta yani siratin shalbin yarma wunda ba ngahnama mbanma nin yama gafara kala yi saku juli na umbe so ta saku du siratin ma niti chali janda la hawla wala quwwata illa billah wallahi siratin san bar dab shabluhe disan bar shabluhe biyan lihla janda wo nawzo ka bikele dama adalci kane yin gbut bi fuus ne tamanma yin gbasham abi mbalama oy tuzo bi wo yizo zungo kabiliha shabiyan shanu onyamon ku diwa o mako liro an kierna bofrotun kunye bofrotu one city kulle dampanu tibret one city inti zanto dienyu koko de kani on yer liga shel abimni o yep o num tamle yeto amana pa makan tamtumo katumo ma pa go sani o payo ko kani asho chanla zambo ko pa zambo ma o paya kabata ze no nam test shele karinye teti gana sidi salo mini yinga di miya mi biago ni beshe mi ni yishelna kaso kamala teti silima ko mun ko yam vole o ba un chanki ya ko yam vol bien nyene o voila mvola yela mde ya kaza bien nan tesi ya kaza nim fulma ni pasha shen nan tesi ya kaza
we balla ko na ni teti gana we no ko fila ko diro ma ko fila ko diro ma o ban zon o tipu ma o bayin ko bie ma kan nyala atumde dinya ba tumde tuma de biero ko kala na won ka dali jifoni dabshab na won ne bumwon kayan ti apa na be ka bdi kar tsoma yanduma na won o liria ka fanya man wo ka fanya ma in yarla ni Michel na won tima bansa Michel biela din kan yar ka fanya ma ko yelno ka omma mun par jardani ma tama mun par jardani ma munin chan las jarlure di pa shelba dun ko zan chan tin malga mana mana nti pan ko hay ko zan la teti gana man to ha ko no test ma omma won do ka bi ma no yi me abien yi kan ce ko o yi ashiti mana kan ce ka tumo ma o gulo ko yi ashiti mana kamar no twase na wonzo ora kuma halkar nan maywal kan yelo yela garlala katai duzu opan suglo kan zan yinan zan na tson selo ka solo zan ba hankal pama ka tinye na woni yen nan shan ori yar yibu ya tuha dama ko konyo tu bang mutin yen nan sham kana wun shego tuku sunan kana wun shego na lafiye mai na wun shego na lafiye insha Allah mai na wun ya yalla kam insha Allah an palma al kawl shalma na wun nan mai ko kan liya ka du'a salama salama amma biyan canka ce abi hayima salonin nan da bin sha azrum balake nan da bin sha bala de palam bor la yetwa maltuma kamal mamman shani amma in yalmini I'm the voice of the speechless din ce kan na Facebook ma mbakala Facebook na nan tin make name na won punti la man yuli katina ba mi bin shabon boni TV ba radio ba balle TV balle social media mbakam na nan intizan intinan yuli in yimina nintu nya ka wunda ba ke son makata malma bilgu in fanyir ba dabiya bai don ora por ma ka kura nuna un shego no yi me abien yi muni yan tai mun doma muni yan ta mun kana wun yan tai nta ko ya ma no family o dan o family zaha o ban kimoza o chanto kuhnan ban kuhnan ba ka bi yolo de za di ku karpi o san pantal di ku pepe de yirla pya o bumda warzo ma in doubt ya wai in zisu o tabu muna di binawun san me insha Allah da binawun san don bin shan kan duma na ku to nan o yelo ma kan bo ka bi ai da ma mil ngo o yele yida ma o parlo bizu yida ma nama bang mena an do abid bil ma shama lala ka bu do abid fu bil ma gbalala an kul dan chira we sham ngban do ma lala ka bu do ka kon ka ba nyu o gba jim ka bu do kari o ma wal mi an kul dol bian shale nkul mel go galga hali na sa porte mama lala ka bu do ba de chiriya ni mra yel mangle donc adina wote ne hali yel mangli yidira ma nyin yel mole wallahi nyin de joy su yurlam yel mole di pla biani na won sang baga abi biatal tum talibe bin sha ayero la yel mangle to ama de man la zungu nirbe dire be lamb zugo be zan la be lamb mali ban le bi ka be mali ni ko donc o dira zugo kala ngom fun di haka to dugo atamna ma yela atamna so wunna ma kana namu ma solo afanma Abdul Jali ai wumda mvori sonsum na unfun nan titi na unche kan ma gbalan nan insha Allah in yolo dilan boho kobo haka to do na wun yi kopo ne dilan boho kobo amiyen dimi kanyu kana un shega na lafiya na wun zomtin nan bawo salo
kamalti bukata ka che ti tamo yelman lo sol zugo ti wundaba nyama din che kan nang di program ma nyela ka bin shao bipunsi nirba biadurun kura yela mal nirba pam din kan yerma in yel ye to shanga de bian unku dezo idin nan kampiri yinga mana in yi sa bin shadum nyama yelle yimu nira ko buto yelle nazu barna nyare domi on buto yelma kamal ni yeshelma mun si haza jalle nyal be mun ni kpai mun ti han tono nan shema dinin yedin yin so karpadina because this sama selmisi of frustrate me ka stress it out this won't make a decision shall mun san de jalmato dinya nuko nya fako ashir kul mal pa ne biya kan yin kan na ka ku to ku da boro ba ntitba ka san 5 Ghana tiba ne bi gwale astan fra bi dim bakwai alla ka dira a shop man alla ka dira alla ka adar sam bizir sam ka dara alla ka nyur pure water the voya ni be hiwelala pa pala de commodity ka bin dara nyale ayo asada ci zongo na de wonu adable nyo treatment von de treatat zo pashem lihim pa am bon de lihat zo pashem adi joaro an joaro bishama am bon do to li o treatment balala Jaka mi yara anya do yiti mi o majilma wallahi now zon to pa jilma